Ih, santai sajan dén. Roh mbokné sing dadi adénan nyampat no. Eh, kenapa kamu di sini, Yang, ya? Halo, Yang. Banyak hijau. Yang. Yang? Kamu mau makan? Belum. Cari makan yuk. Ayo, ke mana, Yang? Kamu mau makan apa? Apa aja boleh. Ya udah, kita makan keluar aja ya. Iya. Kamu tuh nggak masak tadi kan? Oh iya, aku lupa masak tadi. Ya. Ya. Yang ke tempat mungkin lah. Oh, yang sana tuh ya? Langsung ke Iya. Makan itu ya. Ayo, ayo. Mih, Déwa Ratu, to malih ja batis sing ngelah sopan santun. Mih, kurenan raga teka. Eh, Beli, mara teka. Halo. Gak lu, Beli. Beli, yang dot ngomong jani jak Beli, dadi Beli. Kau ngomong apa dah? Harusan boleh negain. Yang dot ngomong masalah Adi ajak I Pahe, Beli. Aduh, bukan urusan kita kan, cuma kopi jangan mesadu kan. Yang dot ngomong ané tunian to lo, Bli. Kau ngomong apa, Nyai, lo? Oh, aja. Kéné lo, Bli, masalah adik ajak I Pahe. Ia juk santai-santai cara bos, Bli. Tiang kenyel padidi nyemak gaé jumah, nyampat, ngepel, manting, masak. Ada cara pembantu yang, Bli. Béh, Nyai, jeg kelebihan itung, Nyai ngurus iban Nyai padidi sing kekenah, nén. Jani terjani ké Nyai mandus, konen né pandus sih bolu né ngalih-ngalih jomo. Jelék saja nasibé nganten mai. Teng lemah, sepatu yak gaé. Cara pembantu, sing ten ada ngargain. Jumahé bajang, sing taén keti nyemak gaé cara kéné. Tadi kan kulit yang itu tadi kan lucu ya jenangnya. Tengah orang itu, tengah kali orangnya, benar ya? Kosong aja. Aku jak dua, kok sing bisa gitu, Bli? Dé, malu Dé. Udah ngomong Dé. Oh, nah, nah, Bli. Enak lu. Kan Bli, gawatnya masalah deh. Kéné nyén Dé, kéné Bli nawang unduk né. Bli, kurenan Bli né setiap hari teka uling Bli magaé, coba kan tuh gén ortang. Tuh kéné orang kurenan Dé né santai-santai, ternyata kurenan Bli né jeg nyampat, ngepel, sibuk atiné. Ore nak kurenan Dé né sepatu nak, pang patuh-patuh né kuat. Ah, sing kéto, kurenan Bli kan bas lebay, mau lo tuh bas lebay, mundur kurenan Bli santai, ore pada santai masih. Sing atiné Bli nak ngoré né luung né Dé, atiné. Nah, betawang, maksud Bli kena luung. Tapi Kurenan beli pas lebay, Beli. Kurenan nyemak gaé masuk kok, Beli. Sing mok luh nyemak gaé terus. Yén sing ké. Nah, nah, bah, bah. Puan tiban. Duh, cek. Kéweh mané né. Mulai. Halo, Di, jadi Di. Halo. Aku di jumah né. Kenapa, Di? Cang kemu kali nah. Dot minum ci, wan buin cang jumah. Wis, tumbén nah, main né. Nah, ini OTW. Hati-hati nih. OTW. Nah, OTW. Yo, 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 yo. Oke. Hei. Di. Aduh. Kenapa ci, Di, cek? Ada masalah né. Wan cang jumah ci, bén cang tuh. Ya, nyutur campur keluarga kan, cang sing demen. Eh, coba minum dong, ci, ngelah arak, beli arak mah. Wan cang jumah. Dos dulu nah. Nah, nah, nah. Halo, Yang. Aku suud jumahné Adi né, melali. Ya. Nah, menyiapkan mulih. Nah, kamu tidur rumah luan. Iya, ntar aku pulang. Ya. Ya, ya. Ya, duh, ja. Nah, nah, nah. Né bes siapin cang ci. Tuh, Bos. Belin cang tuh ci, bes. Pih. Orang kurenan cang sing nyemak gaé, koné kurenan ia gén terus dadi pembantu tuh loh, orang jam 4, ngepel. Kurenan cang milu kok nyemak gaé, orang santai-santai, orang kurenan cang. Coba ci di posisi cang sebagai adiné. Nah, yang penting kan ngomongné baik-baik malu. Cang mau ngomong baik-baik. Iya, né kéné. Kan sing perlu masih, nah. Tuh kan masalah ini gitu, Cuk. Saya bukan cang sing demen carané ngomong tuh loh. Misi soalnya kan asalnya kalah nak luh ya. Ni Luh tuh masadu gén terus bedik-bedik orang setiap hari koné, Ni Luh koné ngaku orang nyemak gaé di diané, misi orang nyampat di diané, kurenan cang orang santai-santai main HP. Kurenan cang luh biasa nyemak gaé milu. Manteng biasa ya, manteng mabanten biasa ya, mabanten. Nah, dan satu rumah ajak dua gitu. So dan gitu. Kok selesaikan dengan masalah kepala dingin lah, ada sampai ngalih arak kéné, Cuk, santin gén, Cuk. Sing cang cuma stres, kurenan cang ada soal masih gitu, masih soal mbok luh tuh pas itu soal bedik-bedik kurenan cang tuh sebeng-sebeng itu cang sing demen. Cang orang pesu melali, orang cara bos happy-happy gitu. Tuh cang sing demen. Bin belin cang tuh membela kurenan itu loh, tuh cang sing demen masih. Eh, yén belin ci pasti beneh tuh. Ci kan pada-pada magaé mesti jak beli apa. Kan sing nawang éngkén keadaan di jumah tuh. Éngkén gitu. Pasti tuh kan ada lah cekcok éngkén gitu bedik. Bo di uyut besaduang gitu maksudnya. Cek. Intinya pang nyama adung kan. Kéné nyén, Dé. Déné beli nawang unduk né. Beli kurenan beli né. Setiap hari teka ling beli gaé cuma kan tuh gén ortang. Tuh kéné orang kurenan beli né santai-santai, ternyata kurenan beli né dia nyampat, ngepel, sibuk katanya. Ore nak kurenan beli né sepatu nak, pang patuh-patuh. Nah, Dé, cang mengerti kok maksud ci. Nah, jadi cang aba pindah lantang cang basang cang. Karena cang nolih tuh belin kandung cang. Cang lek masih jak keluarga, jak tetangga. Nah, ini dia tuh pikirnya, Bian. Yang penting jadi minum, cang ba maan SIM. Surat izin mabuk. Cang pulang pagi jadi ini. Minum. Gas. Ci, Boy.